amache akarurugoro murindo okang'otorana okang'igeri gochimate ase rikarabati mubwathaga musamienta iga aria abantu bamenya gote iga bagacha bagankwana tukamugusi goche gari ningoyo kaliraya ningoyo kaliraya ningoyo kaliraya yeso nabakwani abantu baminto mbiyamore naende yesomo yare etariana nkorokwa estakerubo kegera asitero musari wonere kabosi mokomoni rituko riarengeri ya chimapiri nabogete mambia ngasaba nyasaye nkagende kanisa nkarue kanisa nindwete bungora 10 umupasta agatosabira tukaenda kwa oyo muntu pore kera twakora kurwabu ngacha nyanturago ngacha korigia mariogo mumurone naro ruarete ngakora kurwabu abachokoro twarenge nabu bakagingeruka nyonsi etaya nabwate nkaigora tugachaka goche mbura no eto igameti abunyantura nabona agite nganyora abantu abangi sana barega etaracha amaje amanga arengera akinya abantu bagenderate kwambuka aba twarenge nabu bakambuka bachokoro bari bakambuka nanje nkababwati akorumaega ekara nabwati korumaega ngocha ngoikagati amaje akarurugoro murindo okang'otorana okang'igeri gochimate ase rikarabati nimbegeta maruse ebinto nabwate koboko esasimi netayeri nebinto binde nagorete korwa echiro ingatuga manka imoki okoboko igoro nkorangeri nkonya amache nkong'irare abantu nabo babete bakuo bagoetera amache buna arenge nekerundo nkabege kantugamete omwana oyo Kirintoni iyateneine engegu akarambura okoboko kong'usa ibuna akong'usa amache akarurugora agatotuoma agatoira roche twensi buna atoira twensi kumbere namanya mwana oyu Nyasaye buna montomerete namanya tontimbu yaye akambwatoka amache aringa turunga na mabu amaoro marengo nkagenda asare mogete nkaguma umama ngakira abuime engore yime bono kinde mabu ninkarangerie menu ebere ena kubuna kegero na kwete kaina atiga Samuel yone nkamumekeria omonu nkamiamia indamba imaburoche Nyasaye oyore moyo otasundo getirange tarikoria na njara terikomoria asa nona abatiseretwe lakini Nyasaye akarambora ko bakagakana turi gokweraga omwana Kirintoni nabaigete igoro nanda akeruta gocha roche imi inkacha konyoro kondi aburoche ogotabataba okobwate yanga okong'usa akarwana na amache ayina amache akomong'usa na nchako okong'usa bakagankonya omoyo mbwate bono iga nobu omwana Kirintoni omwana oyu sobere kegochi nabo naruseti buroche nonya na amache tinyweti androsi tinyi naigwete bobe rirurioka na nyarogete rinatugamete ase ekogoteria goikera bono iga gaki serikali yaito egento moratokonye etarachi yeyerense etokonye erosi ekitarachi yechiche igoro amakarabati aro yatichete ekogera amache agoeta igoro abantu tochake korora bono iga kero omonto tigarusie egisambo ase omong'ina oyo timbwati abaibori timbwati omogaka nomwana one nchusi iga asirete noyonde nebari mombwate goikera iga monto tayora amenye obogima amenyete konyancha abamoyo bwaerire Kirintoni Nyasaye agantomera riraika baminto saba Nyasaye abaminto abasiriki baminto mondo ochende moyo Nyasaye orambore tokoboko ng'agana okwabatisere tu togokweraga igo chianga chintambe abasubati tigamba kurere ng'egento giankonyete neyanga nas nkobeka chintambe konyora nabo nkonyagotebia abasubati abasirike baminto ng'a mwabeka chianga chia masikani naende nare kweroka nchengi nakoronu lakini bono naachire baka mocheri narure mocheri nabekirwe sanduki diringo chigwakeranigwa nkaboka buna Yesu nakimokoreneria abantu baminto konene amacha yare ko bang nasira morore so mwana Kirintoni anduseti emora abase ko bano mondoko mondo tai yore gocha ko korendo boko mbore buone
abakong'umbwate nobonene onto tayora ichaboremereri abagambi gakia sana ni morosie taracheye egera abantu baminto mbabase kogenda roche nonya n'abana bono gochikwa batore gotoma abana goche etinga nontu abanyare gocha nyantura gechiro ase tayo toranyare goheta ekere mbura yature amache yako ingera gaiga imuna nkorusi gurochi no mong'inonde nere nkorusi gware etaracha yende rogoro bani abantu bakabosiboka abang'ina abu nabo twaroche rituko ritambe boikeraiga lakini nyasaye agatorora mabera no mong'ina ori nere no motakanu bunando motakanu nyasaye agaturusi roche tugoikerega tore moyo Kirintoni Kona man. sema tengo Kirintoni yarenge rituko rya Jumapili ekera twatumutwe echiro bono abantu banze nakie macha niga ikire roche bono tugacha rende gocha na wate sabuni nyone mukiri mamu ona rina twikira una abantu bande bakoreki bambukire baikire mungu bono bateba bono nya umuntu wambukira kinje ntambuke wata rende nkalingero kambuka mungu ateka kwa test ndina ki yango naratambuka ndole na ki ningete aita ona kare naita ina dire mesigo mea ata bwana majiro taima anengera na baki abuli abangina bali na ki abangina ndalo kwate bibiti motambuki ko chia abangina bagasata haya macha ina mange ko toira anenga tairi yakabere ngabona 2020 mpatambuki abangina bagata haya na yawe shite bainga kurumega yani na kiti ambatambuki kabati na barau tukatambuka yende buya lito ikire gaiga abashaba atambuki na maki bake mesingo yani na ko igwo mongina ria amacha kona makosa kore taro akachikuimo kyoko kanyoro se yaga lisiri krabatiri ajote mayaga ngo onko antu bakatake bikuru ende kanyoro nende chenga mora mari ngati nakitianswe mokoni ningo mubwata kwa boko iga mundu gacha kuruguru ukamwaka akaswaruchi kara mongino tingo kwa ninje nachi kumokonya yangeso kimoko mokonya watanga swaruchi tukana nere asinara swetio kwende umutu awatanga munguso koruo ono anje ngaji kotena sigetiga kandi manga kare mata limnango tena iyo kanyasa yora tambe na kamubwatoka ona katirimbo kamate limnango tirimbo kakomba nero chiro sura sigete singa ya swet tebono mugino ngo yaswa kuchi nenga so next bya bona swero chali mocheki zona saka liwa mnango engusa iga mnango ngusa enganyo na kuni rege ndo kayenze na kiona kiali toiga ne yanga bona kanyara ne yanga ngubwata mubwata kamusamienda iga ya abantu bamenya ko iga bagacha bagankwana tukamubuziro cyari mwana je naragoteba iga ari ngendo gerera isi arakurusi mondo roche abantu aronya bawo umweshimiwa na bawo akorona ki bakonkonya na nje bankonya bangino ne training kidogo nje ngongo konya ondere bantu bamindo mbiamore nje naigure na twalere mogoko monene ekare naigure ngo mwana okonyire nje namate kende gionsi na nje nkana arenge ngamutome echiro wono kona mutome echiro akagenda gagocha ngaigu ngokonyire omonto lakini nje timaitike gimana acha konyora mang'ana mbadae lakini rende naigure ngambu ya mwana senge ncho bokonyi akorire okonye omonto obo omonto no bwa maana sana kubwa kende gionsi mogoko nene oringa monto nde bwensi gose morayo nde bwensi omanyete igoro ya mang'ana disaster akonye bamanyenge mbura ibonio nembe chipara chiasarekire chindoje chiasarekire batarosare chipara rinde na intuna na bana bandi babwate bakonyi bonde bwensi gose monto nde bwensi bate bakonyi bonde bwensi okonya abantu egere kwanyorire muchanda abantu bandi bachande getasigete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asamari etanguru kuchonera te munyagero anonka kabosia itangani ntagete kumwira ni Nyasaye ngambi yamo omongino yo gakerugo igaro musiriki omokomo nsiochi na tu arenge tukasasi magoronge tukagenda matanga tukakura kuruo jina arenge ko bama baga asokole mia bamu hao ekara twakora kuruo
abatei bono rende kero omonto kotua kore genda suguri sena kera bagenda ngocha koigwa ng'a yaya mong'ina kerubo ogure roche bono ase obwing'e narenge koiraneria media ng'a mbuyamo nase ogocha bono egento tochandegete iga iga na epara iga ere embe etaracha iga ere ense mono ebwenerete imokereri bugoro abaesimiwa Steve mosike chanda omosike arati buna abakubu baito inwe komoranche moigwe ekerero kia kabosi mochiche morarasa motoroserie erinde na intu gosento bwene mbuya mono abantu baminto ase ogocha mwensi pi mwarorire mwashuhudire media mbuya mono sana ase eng'encho ya ogocha kwino bwana Mr. Okuoyo naye namanya ase erieta na abande bono rende komoraiga amang'ana aya motokobere gochi bosio erinde tonyaigwe naende bachiche bacha korasa mbuya mono abantu baminto ase ogontegerera Mbuya more mwensi gaki ono omoichano omonene twarorire sinye kabosi iga iga omong'ina kerubo gaki gabwete amakweri gati naende nere bia kotigire ase enka yaya nabwate na omwana omochandete timeti ng'a omwana oyo are gocha omongu acha kogenda ng'ocha korenda omwana oyo nyasaye na omonto gogokumia gaki nyasaye oyo achite agasaba ekanisa nere omorwanete akora gento kia kamorusia mari amache ime na omwana oria omokonyete nyasaye agoseseni naende agenderere gokomenda mbuya mono sana gaki rende abagambi baito twachandekire na amache are iga iga chitara chechi bono gochire ibere eyende nere rogoraria yemete nero yabunekire neyende neyepare eye nero gaki no omwana akate gentoki no amincho getakara gentoki agacha gosoa roche mware gwanja gaki motokonye ase chikorosi tara chechi roche abantu bakare gentoki banyagwetera ekora ninu toroche buna bakubwa baito motokonya gaki Steve Arika moche mokore gentoki motokonya gaki etara abantu bakonyagweta mambo yote na yainu gaki inaro nabwate omong'ina kerubo remereria nse nabire nyasaye nagwanje totobase kwebotiga ekanisa ekanisa obero nere nyasaye nere okorogotagata ng'a turi kogenda otige enka yago otige na omwana oria igo bono kong'ia ase enyomba ya omonene nyasaye nabwate richibu ekagera omwana oyo agacha kominyoka akacha gokorusira oche tikwamanyete ng'aki ngogore roche gaki ainaro nabwate nyasaye tigagenderere kobaseseni inche nkoroku ng'a Charles Nyaiburi korwa kabosi naende omonogerio kabosi etarache ya riakeronga abarai baito nimanyete ng'a mbaramanya ng'a etarache eye nerense inche egento nare gosaba korwa omo MCA achara arigererie etarache eye erigere imoke igoro tikara batieri mondi rigoeti mache erigere tonyora obokonyi na etaracha nere yemete ere bwa omogambi Samuel Okioma next year nere ebwenerete erigereribu na etaracha eri yarogore epara ekogenda Nyanturo gokabosi matieri inche nare gotebia abarai baito korwa omo MCA tiga barigererie enchera mpaka omochumbe tonyora obokonyi ase chitaracha echi twatebire isato na riekoba buya abanto baito omongwana narosirete agakwa ande abanto mbarenga motagete bakwe tomanye gocha korosia etaracha eye nchai naro nabwate mbuya mono